Blessings. Yuh know seh yuh a follow and a represent fi AKA Likkle Man Films, yeah? Yuh know seh part 2, Bible and Key. Yuh know seh dis a one a epic. Like, subscribe, comment, share. Everybody, tell a friend fi tell a friend fi run come over yah so and mek di ting happen. Teamwork mek di dream work. A one yah epic, guys. Watch it. Check in. Nuh check out, yuh know. Alright. Work, bwoy, work. Mi cyaan nyam. Free now, bro, man. Wah gwaan now, man, nuh General. Yuh deh pon dirty work, though. Bwoy, mi tell mi haffi a do it, yuh know, 'cause mi and mi man alone live, yuh know. Alright, we man. Yo, man, yuh nail yuh foot, yuh know, run up on yuh foot, yuh know. Yeah, yeah. Wah yuh a seh? Yuh want some a work? Yeah, mi want some a work, yuh know. Tell yuh something. See dem a work yah? A nuh fi yuh, yuh know. A school yuh fi deh. Yuh understand? Alright, yeah, man. Yeah. If man like a yuh inna bank yuh fi go work. Front desk. Yuh understand? Inna hotel. Dem a work yah nuh fi yuh. Yeah. Yeah, man. Yeah, mi a miss, miss mi money dem, mi dawg. Wah yuh a seh? Yuh too? A miss, miss, miss money? Yeah. Wah yuh a seh? How much money yuh missing? 300,000, mi missing, dawg. Yo, mi tell yuh something. Yuh know seh a other day, mi miss 500,000. Eh, 500,000? Yo, a mi and mi woman alone live inna God. Eh. And mi cyaan find 500,000, yuh know. Understand? But watch out now, man. If anything happen, yuh haffi seek physician. And see physician, yuh know. I'm gonna link a I man round so, dem seh dem round so, round di corner, dem round so. Yuh understand? Dem like di round so, round di corner, dem sitting there. Bwoy, it rough. It rough. I know so mi link him, man. Man tell mi seh by tomorrow, mi a go dead. And every time she give mi food, mi sleep. Mi sleep. Mi realize dat fi true, yuh know. But here and now. Him gi mi two leaf. One fi put on a him pillar, one put inna mi pocket. Yuh understand? And right now, mi a tell yuh seh God, from put di leaf on a bed, and a pillar, him nuh stop sleep, yuh know. And now she still asleep. God know. So right now, youth, she don't even know, youth. Stress out. Yo, she don't even know, but mi haffi get back mi money still. Yeah. By end a di day, mi haffi get back mi money. By now or next week. A 1 week gone already, yuh know. And get it back. Di I man seh a 2 weeks time. So mi go see one next week. Best thing, man. Yuh never go round di I man deh too, man. Never go round deh. Boy. Mi see mi 300,000, man. Mi nuh know how it go. Boy, him worth it. Yuh know, well, well, watch out, man. A business, yuh know. Yuh haffi gi mi 300,000. Yuh gi mi 300,000, mi can go round deh. Yuh understand? Yeah, cause yuh nuh just work so. Oh. Yeah. Yeah, man, yuh go round deh, man. When yuh ready, just go link mi up. How yuh phone? No, seh some phone mash up though. Yeah, dat my phone, mi call link up. Yeah, yeah. Mi call link. Look more, so nothing. Yuh hear? Yeah, yeah, mi a go weh yuh seh, yuh know. Alright, mi deh pon di work, I go a normal, boy. Yeah. Wonder if di boy Donovan over deh, cause right now, man deh a Thames Town check him out wid di 300,000 right now, yuh know. We go nice science, yuh know. So mi go check him though. I'll check him boy right now. Donovan! Wah gwaan, mi father? Yeah, man. Boy, a some work mi deh a put in, yuh know. Yeah, something, mi seh something to check yuh bout, though, mi dog. Alright, mi a forward deh. Ah, forward. Boy, what's I want chop done? Some curry chop and say, what's that, man? My thing. What's I want refurbish? Mi a seh, dog. Forward, no, man. Yeah, yeah. How yuh go? Yuh know, some day a go a normal though. Come to member, yuh know. But di money business, I didn't take 300,000 from mi, dog. So yuh seh yuh carry 300,000 come? Yeah, mi dog. Right. Yuh know weh I go, yuh know? Yeah. I go check yuh. Yuh seh mi nuh check yuh? Yeah. Don't check mi, mek mi check yuh. Yeah. Alright. Oh. Don't say that. Fool. Eh? I can't come wid 3,000. 300,000. Come talk bout mi fi gi science man. Yo, well, alright, mi go tek dis a 3,000 yah and gi science man 500,000 and mek him do wid my business. Yo, well, alright. Yuh eyeglass, yuh know. Careless, careless. I can't mek woman tek weh 300,000 from yuh. Eh? Young likkle boy like a yuh. Yo, well, alright, man. Yo, God know, right now mi a stress out, yuh know, youth. I nuh work, I come from, yuh know. And God know, youth, babes haffi tell mi money a go, youth. See mi call landlord put yuh out. Yo, yuh haffi tell mi money a go, bredda. No, no joke ting, bro. 500,000. No, sir. Dis can't go so. All now him can't tell mi weh mi money go. Yuh haffi tell mi weh it go tonight. Or dis evening. Haffi tell mi. Cause yuh can't, two a wi can't live away a seriously rob mi money. Yo. Boy. Tired a kill mi. Babes. Yeah, mi inna di bathroom and babe, soon come. Alright. Why, today is not a easy work day at work, yuh know. What yuh mean by that? Why, after some bucket and mi clean that, nothing normal. So yuh go sometime. And a mi alone, yuh know. Put on mi skirt and come then. Alright, no problem, cause mi have something fi ask about. Important. So I ask now, babes. So mi a seh, very hard. So yuh hear mi a seh that now. Mi and yuh waan live, right? Yeah. Mi look so hard fi know seh mi one live and mi a save so long and mi cyaan find money and now mi nuh know mi money go. As mi tell yuh, man, a thief broke inna yuh house and tek di money. Thief broke inna house and tek mi money. A thief nah broke inna mi house and tek no money. But do yuh know we have no thief? Mi nuh know exactly, but look, Psycho Bunny suit. One of mi money I use to buy Psycho Bunny. No, it's my hard working money buy this. Your hard working money buy that? Yes. Yuh know seh though mi don't trust yuh. Mi don't trust yuh, yuh know. How mean yuh don't trust mi? Yuh see, listen. Yuh see next week, mi a mek sure seh mi carry yuh go to Shayna, Nick. Not even Nick. Shayna, Ketchup Park. Yuh understand? Yeah, and Chapla. Mi mek dem gi yuh a good one and carry yuh go somewhere go check yuh out. Fi mi. Because it's too mi love yuh, mi nuh waan hurt yuh, yuh know. Yuh understand? A couple people mi check already, yuh know, dem a tell mi seh, yo, if yuh do this and do that, yuh know, mi seh, yo, God knows, but mi love yuh, yuh cyaan do it. Just seh yuh really follow people. Mi nah follow people. Dat look so hard fi know seh mi have mi 500,000 inna mi house and it missing so. Why? 500,000 a foot, yuh have hand fi get up and walk? Look, must be people with money. No, alright. Thief broke inna dem house. Cyaan do something, yuh know, sure. Go work di Bible and key. So we can work di Bible and key? God know. Do, Lord. I mek him work on di drop for mi, 'cause mi nuh know wah mi woulda do. So, babes. Yeah. If yuh love mi, why mek yuh do this? Bwoy, love nuh, yuh see money and love a two different thing. Because yuh see when yuh have money, yuh can find love, yuh know. Easy, easy. So hear mi a seh to yuh now. I don't want do certain things, I don't do certain things. Like mi a seek out so hard. Yuh understand? Yeah. Inna real life. That's why mi go work it. If a mi, a mi. If a yuh, a yuh. Don't sit trying to fall pan it. If yuh seh so. Well, I'm getting so forward. Alright. Big Father God, don't mek it drop for mi. 'Cause mi nuh know wah mi woulda do, Father God. So as mi a seh now, this is the Bible and key. Right? Yeah. How this Bible work by Saint Peter, by Saint Paul? In true living God, a Chanel do it? Or brown man do it? Yuh understand? A two we live. Come work it. Come. Why yuh move like yuh fraid a it so? Come, come. By Saint Peter, by Saint Paul, in true living God. A Brads do it? By Saint Peter, by Saint Paul, in true living God. A Chanel do it? Ah, see deh. See deh. Babes, a nuh mi do it, a nuh mi do it. A nuh yuh do it? I swear to God, a nuh mi do it. A nuh mi do it. I wonder if this Bible a tell lie. Mi swear to God, B, a nuh mi do it. A nuh mi do it. Mi swear seh a nuh mi do it. B. Bwoy. Mi swear. Cha cha. A nuh mi do it. Yuh know wah? Probably just through mi head deh, yuh know, it nah work. But mi go seek one different way. Seek it different way, B, 'cause a nuh mi do it. So mi seek a different way. Yes. If a frog yuh turn inna a frog. A just so. A just so because a nuh yuh do it. A nuh mi do it, B. Alright, yuh know wah? Have a good day, mi nah seh nothing to yuh. Gwaan, gwaan weh yuh a go, man. Gwaan weh yuh a go. Alright. Yuh can look fi yuh friend dem, yuh hear? Alright. Later. Mi go and meditate. But come here, mi tell yuh something. Imagine, eh? Mi a save mi money all long. Buy a car or buy a place. Look, mi money missing. Right? And look weh mi a sleep pon, bed log. Mi draw mi good, good, good bed. Weh mi sleep pon? But a so it go sometimes. Eh? So it go, this nuh go so. This don't go so at all. Charger. Charger. So a tell mi seh, work di Bible, and di Bible drop pon her. A tell mi seh a nuh yuh. Probably seh a Bible a tell lie and this a key a tell lie, man. Yuh know wah, mi go seek a different way. Haffi find out a different way. Haffi. Yeah. Amen. Yo, look like it deh nice. Cash App, pa. Warm. Wah yuh got going, man? No, so mi deh a enjoy likkle time mi a left inna di place, yuh know. Mi a tell yuh. Gwaan easy. So yuh done build up it? Dat mi go link di bwoy dem. Everything a gwaan, man. Everything a gwaan good, man. Di last time yuh round deh so, yuh know. Ting a gwaan, man. Like di house over deh so, yuh know. Ting a gwaan, man. Yuh know dem a gwaan do some work pon it. And mi soon cut again, yuh know. Yuh know how it go. When I come back, man, remember to Irish Spring fi mi. Yeah, man, barrel go send off, man, before, yuh know, I come down. But differently from dat, though, yuh know. Yuh know seh di same ting weh yuh seh mi go deal wid. All now mi cyaan seem get mi money. All now. Yuh think yuh right, man? Di science man tell mi seh fi put one leaf on di pillar and one leaf inna mi pocket. Yuh understand? And dat mi do, all now mi cyaan see money. Right, man. Round so. Round di corner and round and Miss Bevan come round. Yeah. I tell yuh, man, I seh, man, mi go link, bredda. So mi nuh really understand. Yuh haffi believe and wait. Bredda. Don't worry, but yuh haffi believe and wait. Mi ever believe, yuh know. But come like mi a rich and patient and nothing, stress. Yuh cyaan stress out bout it, yuh know, 'cause if yuh stress out, it nah go work. Yuh haffi believe and work. I go link back yuh man and hear wah a gwaan and get back yuh money. Alright. Dat mi a go do. I wait pon a taxi, yuh know I go already. Alright, mi father. Link come out. Yeah. Wah yuh seh? Link him back. Yeah. And tek back mi money. Mi nuh know if yuh waan tek back yuh money, 'cause yuh cyaan get back science man money, so. No, sir, mi haffi get back money. I mean, mi nuh know. Mi nuh know how it go already. Alright. Yuh see mi? Yuh come out. Yeah. Banana tree dem look good, eh, man. Cha cha. Dem a grow good, man. A real life. So mi like fi see dem. One likkle water pon dem now. Hope di rain fall, watch deh. All a one deh in deh so. Jah Jah. So, Mama, wah yuh deh yah so? A look pon mi banana tree dem, girl. Why pree? Mi deh yah. Why yuh look so? Wah happen to yuh? Mi stress out, man. Wah stress yuh out now, young lady? No, mi man. Wah? Oh, wah? Yuh man? Yes. Inna dem a time, mi mama. Wah happen to yuh now? Mi a seh, him miss mi 500,000, right? Right. Him waan fi seh a mi thief. Eh. So mi and him alone live inna di house. Jah Jah. I tell yuh, man. Sure. So wah yuh a go do bout dat now? So yuh must seh. Yuh know, some feel like him gone obey man door. Eh. From weh day mi just a sleep, sleep so. Really? Yes. Well, inna dem a time yah, dem sitten deh a gwaan still, yuh know, but mi a Rasta, yuh know, mi nuh really mix up inna dem bangarang deh, yuh know, mama. See mi and mi greens dem, mi a deal wid, yuh know. Really mix up wid dem tings deh, yuh see it? Yeah. A true mi just waan let out mi problem. Yuh see, that's why mi a tell yuh mi problem. Yeah. Jah Jah, mi likkle daughter, God know mi a tell yuh seh yuh just haffi tek it easy, yuh see mi? Yuh haffi be humble. Yuh see mi? Yeah. Yeah. But Jah Jah, mama, yuh nuh know no high man deh? Wah yuh seh, mama? High man. Yuh know, mi seh mi a Rasta, mi nuh deal wid dem supm deh, B. Mi nuh deal wid dem supm deh. Inna real life, mi friend. No, sir. No, no. But mi see yuh pain, yuh know. Can see yuh pain. Yeah. But mi nuh really deal wid dem supm deh. Yuh get weh mi a seh? So hear weh mi a seh now. And mi nuh waan yuh tell nobody seh a mi tell yuh. Yeah. Yuh hear mi seh? Yeah. Yuh hear mi, yuh know? Mi a hear yuh, man. Right up inna di lane, round a one corner round deh so him live. But nuh tell nobody seh a mi tell yuh. A wah yuh a seh? One corner round so him live, yuh haffi go so and go round so. Alright. But nuh tell nobody seh a mi tell yuh. Yuh hear mi a tell yuh? Later, later. What unu watch? A salt mi salt so. Di place lock. Mi waan put on some star right side a da butterfly yah, yuh know. Mi a tek off di number and call dem. What, miss? Yuh hear mi? Mi nuh have no time fi yuh right now. Mi kinda busy. Di close, yuh know, look. See, mi see it seh close, but dem have a number. Mi a get off di number so mi can call dem. Anyway, wah yuh problem? Yuh see other day, yuh see other day I come tell mi bout fi go round man round so. I know mi ting cyaan work, yuh know. Man collect mi money, yuh know. I know it cyaan work. No, I tek back money from di man right now. Yuh mean round a high man? Yes, it nah work. Mi nuh like dem sitten deh. And yuh waan tek back yuh money? I go fi mi money. Di time yuh waste and walk come tell mi seh yuh waan tek back yuh money, yuh shoulda reach round deh. Mek him throw yuh out pon yuh head. Yuh nuh need fi come back to mi bout dat. Mi done do my part a work already. Yuh ask mi fi advice, and mi give yuh di advice weh mi woulda give to myself. So why yuh deh come disturb mi now? Fi mi go tek down wrong number. But yuh know seh man a thief and still send mi round deh. Wi know seh man a thief, him work fi wi, so probably mi nuh know if yuh too short mek di ting pass over yuh head. Yuh need fi grow taller. A tek back money, yuh know, dat cyaan help mi. Grow taller when di man send out yuh anointing, yuh catch it, yuh too short. Everything just pass over yuh head. Alright, man, yuh soon turn good fi nothing. Yuh tek time and gwaan. Yuh must nuh see seh mi alright, yuh know, like, pon him too. Instead a him go to him man, him deh come to mi. A time yuh have fi waste, so go yah, bwoy. A buck him pon mi way go down to yuh see. Tap up yuh screen, mi people. Tap up yuh screen. Science man at work. I man a I man. Tap up yuh screen. Thank yuh fi yuh rose, baby. Send more lion deh. I man a I man. Yeah man, yuh know weh fi find I man. Round a corner. Alright? Now put it right deh so. Bwoy, baby. Thank yuh, baby. Ray. Yes, sir. Alright, man. Yuh know, yuh know, man. Science man at work, yuh know, man. I man a I man. One guzu chop. Father Dave, sir. Father Dave, sir. Hold on to mi people. Money mi want back, yuh know, sir. Relax, man. Wah yuh mean, relax? Mi relax bout mi money. I man a I man, bredda. Wah happen to yuh, man? Di likkle money weh yuh gi mi cyaan work up yah. Wah happen to yuh? Go weh wid yuh monkey box down yah, but hey. Box so, yuh cyaan see much bad pon mi hand. Wah happen to yuh? Money mi come bout. Weh yuh gi mi nuh work. Yo, yuh see dem likkle monkey money deh? Dem likkle monkey money deh cyaan work up yah, yuh know. And furthermore, yo, man, mek one a mi duppy dem box yuh down. Gwaan back out deh so and walk come. And come a bombard guzu place and that, hey. Father Dave, sir. Stand up deh so, man. Let mi see yuh, mi see problem, yuh know, man. Yuh want to wash off, man. Cut off di crosses dem, man. Come inna mi place now. Mi know seh it ain't gonna work, but hear wah gwaan now. See? Yuh need a bigger money. See? So anyway yuh fi get di money, mi want yuh go fi it. A 40,000 mi want. Mi nuh know weh yuh go get it. Just gi mi 40,000 and everything wi good. See? Boss, mi gi yuh 10 already, yuh know, boss, so mi come wid 40,000 more, boss. Big man, listen mi. Yuh con mi first deal already. What about di second deal now? Yuh have money? Boss, di money a no problem, man. Yuh come a mi working place, a come a bawl bawl. Eh? A nuh bawl mi a bawl bawl. Eh? Yuh come tell mi problem, yuh suppose to solve it. A nuh so dis ting go. But yuh tell mi seh a 40,000 yuh want fi di first deal. No, a nuh so dis ting go. Hear wah go gwaan. Hear mi now, nuh. Yuh see dat $20 deh inna da ring deh? Yeah. Mi want yuh tek it out. Don't touch di ring. If yuh touch di ring, yuh inna problem. See dis a one yah? Dis a one yah? Look pon it good nuh, man. Yeah, mi a look pon it, man. Alright, dat di one deh. When yuh gi woman fi spend a morning. See? Yeah. See dis a one yah? Yuh gi him fi spend inna evening. See? Yeah. And den tell him seh yuh want yuh change. Yuh see how much money mi gi yuh? $20. Two $20. A three, sir. Yuh cyaan count. Tell her seh yuh want di change. Yeah. See? Yeah, man. Yuh fi wait, yuh know. Yeah, that's why it nah work, yuh know. Yuh see di third one? Push inna yuh pocket. I see if it nuh work. Wah yuh seh again? 'Cause mi nah too hear it, mi ears good, yuh know. Yo, yuh pocket push inna yuh ears, yuh know. That's why. Yuh learn at school? Up a front desk, mi siddung now, mi haffi learn. Next time yuh go outside, yuh nah learn nothing when yuh go a school. See? Just hear wah yuh go do. Just do wah mi tell yuh fi do. And mi nuh repeat miself, so yuh fi try memba. So go and go do yuh homework. Seen, sir? Alright, sir. Yes, sir. Yuh just come interrupt mi show, yuh know. And mi life when a gwaan good inna Rasta. Dis a man a wid him likkle monkey money. Yuh see a two lion mi get already. Eh? Wid dat likkle money deh can gwaan one side, man. And dat one deh, mi know seh it nah go work. Dat a $20 trick deh, a five time mi mek dat man do it and it nuh work. Mi know. Yuh haffi go and come back again, man. See it deh? Turn di next page. One more client must come. Easy, yuh know weh things at, babes. I'm here, man, I know man love you. You're my darling, you're so charming. Yeah. Yeah. Everything is okay. Just wish you was here, you know? Wah gwaan? How yuh go? I got an important call. Hey, hey, babe, mi soon call back here. I love you. Jesus Christ, my friend, step up inna things, man. Yeah, man, weh yuh see a gwaan, man? Box. Yeah, nuh worry bout dem, man. Nuh worry bout dem, man. Dem good, man. Weh yuh see a gwaan? Yuh get through? Boy, yuh get through? Get through. Yuh know seh yuh come like a con artist thing, bad man. Let mi see a con artist. Yuh know seh mi grow inna high, man. Mi nuh understand. Yuh nuh get through a con artist. Look up, man. Listen, man. Mi seh mi grow on deh. Right? Di man gi mi two leaf and tell mi seh put one on a pillar and one inna mi pocket. Seh, yeah. And by 2 weeks time, mi see mi money. Yuh nuh see nothing. Yuh sure seh yuh do it right? Yuh do it right, like how yuh seh. Father. Yuh can't make no mistake, yuh know. Listen, man. Yeah, yuh see dem, look at that. Yuh see dem go high, man, and dem a talk, yuh have to listen. 'Cause guess what? Dem can't repeat demself. So if yuh nuh listen, di one probably yuh do it right, wrong, yuh know. Mi nuh do nothing wrong, mi father. Yuh do it wrong. Yuh see mi? Alright, so yuh nuh go back? Mi go back go check him, yuh know. Mi go check him other day. And watch out now, now. Yuh nuh know seh him a tell mi seh mi fi come back wid 30,000. 30,000? I sure seh 30,000. 30,000, and a talk bout, and a wake mi up wid some all kind a things that come talk bout. Clean, so, clean him a clean. Yuh understand? Clean him a clean, mi nuh understand. Yuh can't clean yuh up, man. Him a tek yuh cut yuh crosses. So yuh start work and money start flow. All di woman haffi go left, yuh can't believe. Haffi go left. And watch out now, him gi mi three $20, yuh know. Three $20. Look pon dem. No man, dem good, man. Mi nah just, hey, hey! Tek dem up. Tek dem up! Christ. 'Cause guess what? Nothing can't catch mi. 'Cause mi nah touch dem. A so dem think dem can't gi nobody dem. Yuh haffi do weh him seh. Yuh seh, mi nah go tell yuh weh him seh. Do weh him seh. 'Cause mi nah touch it, 'cause guess what? That's a secret. A mi wi catch. Yes, a yuh touch dem. See, yuh touch dem and di person touch dem, a dem di game work. Mi nah touch dem. Yuh know, mi a go do weh him seh fi do. Yeah, man, mi deh yah, see mi, man. Alright. Alright. Look more here. Yeah, man, big up yuhself. Alright. Yeah, man, check yuh. Go a mi yard. From when Mabes deh pon dat likkle money deh, and cyaan come off all now. And mi deh so a prepare something nice fi him. Eh? Tell mi now, Lord. What kind a problem dis fi mi? Yuh know weh mi a go do? Mi a just eat and go a mi bed. Yeah. 'Cause if I do working, gone, him come in long damn time. Yeah. I know working gone. Mi use up fi excuse. Dat mi nuh like wid man sometime, yuh know. Mi a tell yuh, mi nuh play wid people. I wonder weh him a come from, Father God. I wonder weh him a come from. Mi nuh ramp wid people. So weh yuh a come from now? Eh? Weh yuh a come from? I could never work. Yuh know seh pon di road mi deh a chill out wid mi friend dem. So yuh tell mi seh yuh gone a work. Eh? Bwoy, work nuh too seh nothing, yuh know. Boss seh wi deh pon put off so till tomorrow. So yuh coulda call mi and tell mi seh mi nah no, mi nah no credit, mi nah have nothing. Please call mi, mi know seh always a credit, yuh know. From di day yuh seh yuh want $20 fi mek style. So now, yuh know, yuh can put it pon yuh shoes lace. So dis yah, mi a go buy $10 whizza fi mi, man. Can buy mi $10. Okay, no problem, no problem. Yuh see mi? Alright. Alright then, mi a go cook mi food. Mi nuh want it burn up pon di fire, yeah. Alright then, do weh yuh do. Alright. Alright, mi a go out a door right now, go hold a chill right now, breeze off. Mi come in and hot like a fire. Weh yuh a cook? Yuh see a mackerel and rice mi a cook though, babe. Mackerel and rice, dirty gyal and rice. Weh yuh a seh? A mackerel and rice, man. Dis dirty gyal yuh a talk bout. Yuh know seh a follow and represent fi AKA Likkle Man Flims, yeah? Yuh know seh part 2, Bible and Key, yuh know seh dis a one a epic. Like, subscribe, comment, share, everybody. Tell a friend fi tell a friend fi run come over yah so and mek di ting happen. Teamwork mek di dream work. A one yah epic, guys. Watch it. Check in. Nuh check out, yuh know. Alright.